Kebayang-bayang aja ama dia. Ngomong sono di ngempang angguran. Di sono? Di ngempang. Rumah orang tuanya? Di ngempang, ngomong sono di ngempang, ada ikan emas. Lu tahu rumahnya? Di ngempang mah tahu amat. Lah masa rumah Ya. orang di ngempang? Lu kapan pergi? Lah nggak pergi kemana-mana. Fatimah mah di rumah. Lagi dia mikir lah ngaca, demen orang. Boleh bikin surat lu nih. Yang motor mana tuh? Pelek mah masih itu tuh. Le. Hah? Apa? Le. Ngapa? Le. Buset. Jangan banget-banget apa tak, karena orang udah nyaut. Saya kan capek nih nyuci motor Pak Lurah. Lu gak suruh nyuci motor, kesel lu. Lah bukannya kesel, ya capek. Ngerokok belon, makan ya sudan belon. Lu udah makan lo? Ya kalau udah makan masa nanya ya belon, Pak Teh. Makan di mana? Ya makannya belon. Ini buat juga lo, gua mau belon. Lah sama. Lah, apa sama belon makan ya? Belon. Ya, mau makan duitnya kagak Pak RT. Ada kemarin jatah. Sebetulnya sih buat ansip 3. Kasih 5.000 ya setak gua kasih sendiri. Yang lain lu nggak bagi? Tuh, denger kan? Ya kagak duit cekak. Gua belum makan loh. Makan nasi? Mandi. Ya udah Ucus lapar makan kagak bisa jaga satu sama Ucus. Dari apa? Deh. Mau jadi begini gue ya? Lah bisa jadi orang jadi obatin masalah apa? Bisa aja. Lu udah ketemu belum? Ya udah, orangnya ada di kantoran di dalam. Fatimah. Hah? Fatimah. Fatimah apa Lurah? Di dalam. Lagi ada tamu. Dia nggak nanyain gua. Lah kagak, nanyain. RT kemana Mali? Saya bilang mungkin agak telat Pak Lurah. Nggak, kata Fatimah. Lurah. Lurah di dalam ngomong. Dia mau kemana dia? Lah emang ada dinas di kelurahan, ada tamu soal jual tanah. Tuh. Dia, dia. Mm-mm. Akhirnya dia kemanain? Lah masih ada dalam lagi duduk ada tamu. Fatimah. Lurah. Lurah. Lu denger lu ngomong lurah? Lurah, Fatimah mana sih? Dia ke pasar. Kagak kemana-mana, ada di bangku. Lagi nerima telepon, ada tamu bakal mau datang kemari. Habis dia apa katanya? Ya katanya, silakan aja, saya tunggu sampai jam 1, saya mau berangkat ke kecamatan, kata Pak Lurah begitu. Fatimah ngomong gitu. Pak Lurah! Pak Lurah! Lurah! Lih, gue heran, Lih. Gua yang heran sama lu. Lu heran sama gua. Kok lu tahu? Ya, lu udah tahu, gua orang denger. Lu tahu, lu. Aduh, gua seminggu ada nih. Nggak ketemu-temu dia nih. Minggu. Ketemu siapa? Lah gua udah tua, kuburan pikirin, jangan bilang gua. Yang hari doang dia udah pernah ke rumah itu kali-kalinya. Lihat. Siapa? Siapa? Ada. Ini siapa? Ya, banyak sih gue ajak makan bakso. Udah, nggak lupa. Makan. Makan di pajak. Nggak boleh itu di orang. Bini gua, kan bini gua mah kagak dulu, udah kagak. Lah emang siapa yang nanyain? Gua nggak ngomongin bini lu. Lu aja yang budek. Lah gua, jangan so ngomong-ngomong soal Fatimah. Fatimah mah nggak bakalnya demen sama di situ. Orangnya budek. Jemol juga sama saya. Kata dia. Kata saya. Tayul itu loh. Buset, tayul bagaimana sih? Yang ngomong gua di sini. Nih, gua heran nih. Ini baru nih, bukan baru, dia baru berapa hari ini dah. Gua heran terbayang-bayang aja sama dia. Ngomong soal di ngempang angguran. Di sono? Di ngempang. Rumah orang tuanya? Di ngempang, ngomong sono di ngempang, ada ikan emas. Lu tahu rumahnya? Di ngempang mah tahu amat. Lah masa rumah Ya. orang di ngempang? Lu kapan pergi? Lah nggak pergi kemana-mana. Fatimah mah di rumah. Lagi dia mikir lah ngaca, demen orang. Boleh bikin surat lu nih. Lah bodoh, mau bikin apa kek? Tuh. Nih buat dia nih. Ini gua bacain ya. Lu, lu. Kuping lu aja tuh, urusin lot, Gua jangan ketik. belagu. Ini boleh ngetik. Kuping lurusin tuh. Lah itu. Iya itu mah ini. Nih, yang gua omongin ini. Fatimah adikku yang tersayang. Iya. Baru kali inilah Abang RT. Buset. Inilah baru kali inilah Abang Budang. Melayangkan sepucuk. Pucuk apa ini? Pucuk ninja. Pakai asam sayur terus. Pucuk surat. Ya. Sepucuk surat di pangkuan Fatimah. Gue rasanya udah pengen muntah aja nggak tahu ini. Hah? Itu maksudnya buat apa tuh surat? Fatimah. Ya, terus Fatimah mau diapain? Udah kejebudak juga. Hahaha. Kali-kali aja nih mana namanya gue usaha. Motor pelurah kagak bahan, kelar gue cerita ngomong sama lu mulu aja. Kamu dipakai aja gue yang repot. Ntar lah, ntar ini. Surat, sono, biasa lah. Lu ada. Nggak ada waktunya, nggak ada. Ongkosnya ada. Waktunya nggak ada, saya suruh cuci motor pelurah. Kalau pergi, pergi aja anterin sono. Tuh. Pak RT udah lama ada main sama Fatimah, Pak RT. Kan kemana bodong ya? Bodong sakit. Nganterin surat. Sakit. Saya juga bisa, nggak apa-apa. Itu motor bisa cuci belakangan. Saya aja nganterin nggak apa-apa dah. Saya kan anak gua pertama dari Pak RT. Gua tahu lu sih lagi nggak sempet. Enggak, ini udah kelar, gampang kan bisa cuci lagi. Bisa saya yang nganterin Pak RT. Bisa saya aja dah. Saya aja yang nganterin dah. Pak RT jangan bercanda dong. Saya kan orang percaya sama Pak RT lagunya ada. Mau nganterin? Ya, iya Pak RT. Saya pakai baju dulu Pak RT, pakai baju dulu. Ya, sebetulnya tadi gue saya mau, cuman saya pengen tahu doja hati Pak RT aja. Jadi nganterinnya kasihin Fatimahnya langsung apa kasihin emaknya? Hah? Kasihin Fatimahnya, emaknya, kasihin emaknya Fatimah langsung apa? Ini suratnya. Kasihin Fatimah? Iya, Bang. Itu surat? Saya buat Fatimah. Lah iya saya ngasihin Fatimah itu surat. Fatimah nih. Dah ini baju. Baju nggak akur kancingnya Pak RT. Gak usah gede-gede Pak RT ah. Ini diomelin saja jangan. 7, 8, 9, 10. Pak RT buseng dia kok gedean kok Pak RT ah. 100. Pak RT banyak banget. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 200 cukup kan? Ya, nggak bisa gitu juga cukup Pak RT ah. Cukup. Saya jadi kagak enak tadi kata. Ini cukup kan 100? Ya kalau emang dihitung cukup ya cukup Pak RT. Jadi nyusahin buat Pak RT saya jadinya nih. Nggak apa-apa ya, duit gampang dicari. Nggak apa-apa ya. Ini kan demi kepentingan Pak RT, coba kalau nggak saya. Dikasih bodong, kalau nyampe, kalau kagak. Lu nyampe nggak makanya? Sumpah saya mau. Itu yang hitung 200 tadi? Ngitung cukup 200. Ini? Bukan lu ongkos. Rin. Rin. Ngapa nih, Gan? Ini gue bilangin lo. Saya lagi anu bener nih. Gua lagi sibuk di dapur. Lagi sibuk, lagi sibak. Kalau dipanggil mau gue mesti nyaut. Mesti datang. Apa itu nyaut kan? Juragan kalau lagi marah nggak kayak juragan yang dulu. Nyalain juragan masih kempes. Masih kempes. Ini gue mau pergi. Ya? Lu jaga rumah ini. Juragan mau pergi? Iya. Alhamdulillah. Kenapa lu bilang gue alhamdulillah? Iya kan maksudnya kalau juragan pergi nanti pulang kan? Pulang. Lama. Ya bagaimana kerjaannya? Mudah-mudahan biar lama enggak. Bu, kenapa lu nyari gara-gara? Maksudnya kalau udah berhasil baru pulang, juragan mau pergi kemana sih? Oh iya bener pinter lu. Lu jagain sini lah baik-baik. Jagain baik-baik. Awas kenapa ini. Nih nama kan emang ngomong aja kan, mesen sama saya, Nirin, saya ini sayang mendekati Pak Amir. Mudah-mudahan Nirin saya titip salam, Pak Amir kalau belum mati jadi pendem dulu Nirin, dia bilang begitu. Jadi sumpahin gue mati? Nina ngomong begitu. Katanya Nirin, Pak Amir kalau belum mati jangan dipendem. Emang juragan kalau belum mati dipendem mau? Ya kagak. Makanya. Kalau gitu baik. Baik. Udah orang cakep gue hatinya kan. Susah nyari yang begitu kan. Lu pegang tuh. Hati juragan dok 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 dok. Nina. Nin. Nin. Lihat nempel Nin. Kenapa Pak Amin? Saya kan mau pergi. Ina jangan kemana-mana. Ingat, Jirin. Ingat. Jadi pesan gue sama